Chúng tôi xin chào tất cả các bạn và các bạn đến với kênh Cam Vị Thi Bộ Đàm Miền Cang Nghĩa. Lúc này chúng tôi muốn nhận thêm số chín để cùng Cam Vị Thi này, xem rõ xem luôn những chủ đề chúng tôi đặt tên là bài trích tranh về phần tận năng vi sai Cang Nghĩa, các trải nghiệm về bài vi sao ở bậc bậc cô môi chấm luôn để bàn trong cặp nơi cả thua lang nơi Cang Nghĩa trích tranh xem xem mình thay tiền trải nghiệm về bài vi sao từ ngày này, ai thay chỉ phơi mũi đã ai lúc này đăng thang hàng mục đồng miền ở bậc xã ở vây đồng miền ở vây khác cua tài ở bản to được cua tài cai xem rồi dạng đội đầy đầy ở Cang Nghĩa bậc bậc tới bàn là ở ภาษาในสัปดาห์นี้บรรดาชูชมวยนางอาดอมเดนวิเรียได้ชี้แนวสไลด์ชิลล์นางชี้ศาสตราจารย์ภายในเศรษฐกิจกับดุจภายในกรุ๊ปกรองชูชมวยนางอาดอมโดยต่อเติมจ้าจุ๊บซูอาดอมจ้าอคุณสำหรับการเชิญชูรูมบรรดาในขนมการวิธีปอดอเมริกาเงี้ยสัปดาห์นี้อาดอมเชิญชูรูมชี้วิกเมนของการจุ๊บจุนในประเทศอันบันเปียปอนแต่นางการเงี้ยนางอาชีพแต่การเงี้ยนางอาชีพนี้คือ โดยที่เรื่องของข้อในตรังจำเลยนะรวมมีในมติชราอันยังอัตตอนโยชวาปีจำเลยนี้เจออาดอมบอกสายแปะปอนตั้งนั่งปีตั้งปีนี่จ้ะบ่าวคุณจรานกันยาสุจินนั่งกรมการเงียบิทีวีได้ไปในปรารถนาดาวขยมมาใจมเลยบัตรสาวเตะตรงการเงียหรือก็จำเนียงเซ็งเซ็งจังจังสมดุลนี้สำคัญคือการเงียมีในท่าอังเลขาจอบ ชอบมันยังมีการเงียมวยเจียเซลหรือก็เจียเทียนรัฐบาลอย่างนั้นหาการเงียมวยมวยใช่ไหมต่อไปแคเรียคือเจียสมน้ำในการเงียต่างอ่ะอันนี้มาท่าอาชีพเจียครูโรงเรียนมันยังอาจทะเลาะไปเรียนในสถานนี้สถานนี้ในสถานนู้นจังถนัดนี้ถนัดนู้นจังอันนั้นต่างอ่ะนั่งหาอาชีพเจียครูโรงเรียนใช่แคเรียภาษาอังกฤษหาแคเรีย หรือก็แคเรียนั่งอายหาลองเทอมจอบกับบ้านในการเงียบเปลือยเวงอย่างนั้นนะจังการเงียสำหรับเลยมวยมวยหรือก็ใครบ่าต่อไปอาชีพสำหรับเลยชราหรือก็เวงอย่างนั้นบ่าจังเนี่ยคลาสเปิลมินโควิดมินเอจันต์อายปัจจัยการปลายปลุกอายดูอาชีพของนายตีนอะไรอาชีพเจ้าครูบริเวณอายมาเทวดาเจียเชียงเพลิงเจ้าอาจารย์ตีนอ๋อหรือก่อนจำ เนี่ยคลาสก็เธอเจียกรรมกรรงจะก็ได้ดูอาชีพมาเนี่ยจำประกองจำไทยไหนอย่างนั้นจำกายอย่างเดิมนั่นไงดูอาชีพอะไรอาชีพเซิงแค่นี้การเงียบเซิงแค่นี้แต่มีการเงียบในของน้องเซิงเจียมีการเงียบมาทางการมุ่งก็เธอการรงจะเจียเมกไตรจำเนียนเดย์ก็ได้ก็เธอรงจะนี่ให้รงจะนี่รงจะปีใบใช่ไหมการเงียบมวยมวยมวยการเงียบใบประกอบบ่าต้องอ่านนั่นไงอาชีพ คือการก่อขัดเดย์ใช่ไหมต่อไปนี้ก่อนมาจำไตรจำแก้จำไอ้นั่นก็ดูอาชีพอะดูหมดบ่อมาการเกษตรกรรมอะใช่จะไต่มาดูเหมือนเนี้ยไอ้มีอาชีพจราดได้น้องเลยบ่าจิตตุเตอร์มันนึกเหมือนเนี้ยคือมีการเงียบจราดปัญหาอาชีพจิตตุเตอร์มีมวยมวยหรือก็ปีมันจราดจิตโดยการเงียบบ่าน้องเปย์แต่มวย ยังมีอะไรจีบช้านอย่างประบาดอะไรหรืออะไรยังบัดฟอกเหรอหรือขยมนั่งเจอตีหอยังมีอะไรการเงียบช้านให้มีอะไรคลาสเกี่ยวกับบอลมาขยมในตาคู่แต่ฟอกเหรอทุกทอลเขาฟอกเหรอนั่งมาในตายังโดยยังมือเปลือยแปรตัดนะการนั้นยังด่ากายมวยด่าม้าเวียเช่กระดาษเช่ด่าออกมาจมหน่อยแต่มวยเราไปยังรีมุมเฉินได้กระดาษนั่งดอดอัดเช่ ยังได้อาการว่าอาการเป็นรูมใช่ใช่ฉันเปลือยแปรตัดมาแบบบังชั่วโมงจำนวนแต่มวยได้สลายนั่นติดติดแช่แช่ใช่บ่าโดยดอมอย่าปิดบอกสอดการเงินฉันอ่านดูเปลือยเห็นแช่บ่าไม่แช่เรียไปอย่างนั้นวิอัดนี่ก็มันแช่นู้ก็มันแช่ในการจับนี่จับนู้มันชั่วตรงหน้าจังบ่านั้นปัญหาวิคุณสมบัติคุณวิบัติมาอย่างมันเนี่ยใช่ดูท่าเนี่ยคลาส การอายุเราเลยแต่มวยแต่มวยนั่งล้มคือยังจับสมเตียนในอย่างนั้นนะที่เขาแต่ไปยังมีนจราจรเช่นจราจรนั่งเบียดไม่ก็มาเบียดถอยคะแนนคอนฟลิกต์คะแนนมีนตำรวจมวยคะแนนเวอร์วิซีจังหวะสลบคะแนนเต้คือโยงตามพนักกำหนดในแนวใดจุกใจเรื่องพบโลกคือเกจฉันไอ้กิตาเหมือนเดิมเหมือนเนี้ย เตรียมเงินประพบจำนวนอย่างเต็มผลบางเรื่องเงินสวัสดิ์เพียบมัลติมัลแคสมัลติโพลซอสออฟอินคัมอันนี้นะผลผล MSI ใช่ไหมใช่บางในทางมาทางเลยยังเงินจำนวนเจียการเงิน
chia bục lực rộng hôn này chẳng hạn á. Chúng mình chùm nổ bị chua tè mùi tiệt. Chùm nổ bị thơ ni, thơ nữ. Và riêng ngày xa tật mùi tiệt ấy chẳng hạn á. Bà này khá mình lôi chọn ca cái tết chùm nổ mùi tiệt chẳng. Tịnh bộ như thế chẳng hạn. Chùm nổ phục chẳng bao giờ mình bị bắt sẽ được cách bị bắt ấy. Rồi bắt ca nghe nó là anh thơ ca dớ. Nhưng bắt chùm nổ mùi tí như nó pram tiệt. Ở con đàn ông bẹp bọn tờ nâng cả bọn sài tờ lời ca nghiêng nâng ảnh chìm chà. Chẳng bàn chú bà tờ lời bị ní hơi bạch chú bọn ní vinh. Ấm lông phê COVID-19 trong ảnh đàn ông chương chú rùm. Vì bố ảnh đàn ông chì xa thà cha phần này sẽ tự kết phong nè sài chú rìu phong. Mình chạy bẹp bọn tờ nâng bạch chú bọn ní COVID-19 bùng cạt làng. Chẳng thả ta chì ở cá rồi có chì hà nịp phẩy chà. Ta bê ní ảnh nè khá còn mơ đất khơi chì ở cá nè khá mơ đất khơi chì hà nịp phẩy khăn xâm rạp vụ. អគុណសម្រាប់អ្នកដែលមានសហគ្រិនភាពក្នុងខ្លួនច្រើនមានសមត្ថភាពដែរមានកម្រិតជាសហគ្រិនច្រើនជាមុខជាដែលខ្ញុំឆ្លាញ់ជាងគេហើយខ្ញុំតែងតែមានវគ្គសិក្សាបន្តបន្តពីជំនាញជាសហគ្រិនហ្នឹងណាឬក៏ការអភិវឌ្ឍសហគ្រិនភាពហ្នឹងឱកាសមាននៅគ្រប់ពេលទោះបីមានពេលមានវិបត្តិក៏ជាឱកាសដែរចា៎បាទឧទាហរណ៍ដូចសម្ដេចតេជោក៏មានប្រសាសន៍ដែរថាពេលដែល COVID នឹងគឺក្អៅអីអីអាចលក់ដាច់ផងតែអង្ករត្រីស្បៀងហ្នឹងគឺលក់ដាច់ចា៎ហើយមិនមែនលក់ដាច់ធម្មតាលក់ដាច់ជាងមុនបាទចា៎ហើយជាឱកាសប្រមូលផលបើនៅក្នុងសេដ្ឋកិច្ចគេមានតំណែងចែកចេញតំណែងផលិតផលហ្នឹងជា3 4ប្រភេទតំណែងអន់តំណែងធម្មតាតំណែងប្រណិតនិងតំណែងចាំបាច់ចា៎បាទតំណែងចាំបាច់ដូចជាកៅអៅដូចជាស្បៀងអាហារនេះកូវីដពេលមានវិបត្តិពេលអីចឹងមិនមែនថាកូវីដវិបត្តិអីក៏ដោយគឺតំណែងចាំបាច់គេនៅតែត្រូវការអញ្ចឹងបាទអាចត្រូវការលើសធម្មតាព្រោះគេត្រូវការស្តុកទុកទៀតដូចសម្ដេចមានសាសអញ្ចឹងថាពេលកូវីដដំបូងនោះមានអ្នកថាទិញអង្ករមកបាវពីបាវស្តុកទុកអីចឹងណាបាទត្រីងៀតត្រីអីចឹងទៅបាទអញ្ចឹងនៅពេលមានវិបត្តិអីក៏ដោយវិបត្តិការងារវិបត្តិក្នុងប្រទេសឬវិបត្តិអន្តរជាតិក៏ដោយតែងតែមានឱកាសនៅក្នុងហ្នឹងហើយដើម្បីយើងផ្សារភ្ជាប់ប្រធានបទយើងការងារនិងអាជីពនេះគឺដើម្បីយើងជោគជ័យក្នុងជីវិតការងារឬមុខរបររបស់យើងយើងត្រូវចេះស្រឡឹងមើលឱកាសនៅគ្រប់កលៈទេសៈទាំងអស់ឱកាសមាននៅគ្រប់កន្លែងឧបមាថាយើងធ្វើជាបុគ្គលិករដ្ឋបាលនៅក្នុងក្រមហ៊ុនមួយឬក៏ស្ថាប័នរដ្ឋអីចឹងតែងតែយើងមានឱកាសធ្វើអីមួយឲ្យល្អជាងមុននៅកន្លែងហ្នឹងអាហ្នឹងជាឱកាសបាទអមថារបៀបធ្វើរបាយការណ៍យើងធ្វើរបាយការណ៍អញ្ចឹងវាមិនល្អមិនត្រូវតម្រង់មិនអីចឹងណាវាដូចថាបុរាណពេកអីចឹងជាងយើងធ្វើរបាយការណ៍ឲ្យវាខ្លីហើយមាននៃគ្រប់ជ្រុងជ្រោយជាងហ្នឹងលឿនជាងហ្នឹងអាហ្នឹងជាឱកាសគេឱកាសធ្វើអ្វីមួយឲ្យប្រសើរជាងមុនចាចាខុសផ្លៃពីមុននិងភាសាជាមុនអញ្ចឹងមនុស្សជាច្រើនគឺមិនសូវយល់ពីឱកាសដែរអញ្ចឹងខ្ញុំសូមជូនអញ្ចឹងទៅឱកាសនិយមន័យរបស់វាគឺជាចន្លោះប្រហោងមួយដែលអាចឲ្យយើងធ្វើអ្វីមួយខុសផ្លៃពីមុនហើយភាសាជាមុនទៅបំពេញចន្លោះហ្នឹងចា៎ហើយតែយើងស្រឡឹងមើលនេះតាំងពីយើងដើរចូលមកដល់កន្លែងហ្នឹងអញ្ចឹងយើងឃើញតុកអីហ្នឹងដាក់អត់ត្រូវកន្លែងអីអញ្ចឹងថាបើដាក់នេះល្អជាងឃើញជាឱកាស improveឱកាសធ្វើអីមួយដែលខុសផ្លៃពីមុននឹងភាសាជាងមុនណាចា៎ហោះធ្វើចំណតឡានអញ្ចឹងធ្វើឲ្យស្ទះចុះស្ទះឡើងអញ្ចឹងយើងធ្វើចំណតឡានចេះល្អជាងអញ្ចឹងចឹងយើងធ្វើអានឹងខែសហគ្រិនទីក្នុងអញ្ចឹងយើងសហគ្រិនបានយើងចាប់បើកអាជីវកម្មបើកអីអញ្ចឹងណាតែបើយើងកំពុងធ្វើការឲ្យគេជាមន្ត្រីរាជការឬក៏ជាបុគ្គលិកក្រុមហ៊ុនអញ្ចឹងយើងជាសហគ្រិនទីក្នុងសហគ្រិនដែលធ្វើការឲ្យគេអញ្ចឹងណាចា៎អញ្ចឹងសហគ្រិនមាន2ប្រភេទគេហៅ intrapreneur ជាភាសាអង់គ្លេសណាគេហៅសហគ្រិនទីក្នុងអញ្ចឹងបើយើងដូចអញ្ញាសុជាងអញ្ចឹងអ្នករៀបចំកម្មវិធីផលិតកម្មវិធីទូទាស់អញ្ចឹងយើងមានគំនិតច្នៃប្រឌិតនេះបង្កើតជាសំណួរគោលគោលអីអញ្ចឹងនឹងក៏ជាសហគ្រិនភាពដែរជាឱកាសដែរអ្នកផ្សេងក៏ធ្វើដូចយើងឯងអញ្ចឹងយើងធ្វើអីភាសាជាងគេខុសផ្លែកពីគេបន្តិចភាសាជាងគេអានឹងជាឱកាសតិចចឹងបោកចូលនេះយើងជោគជ័យចាពួកយើងស្ថិតនៅក្នុងកលតិសៈមួយដូចគ្នាប៉ុន្តែយើងមានអ្វីដែលល្អប្រសើរជាងហ្នឹងគឺលេចធ្លោចាតែបើសិនជាអ្នកខ្លះគាត់
chăm mơ sập phiệp ca đó ngọc ngạt covid ấy chẳng tư khởi thành lo bớt sát tiếp quả chấp đam chẳng đam vô thay chấp đam pe đi thì quả chấp đam pe đã miên pành pe đã sát thành lập thế lập hiệp môi nè bớt sao chiêm bà miên nè khá là vô lát pe hộp máy này thằng này covid này cái lụa đại lụa online lụa ấy lụa đại cho hay là vô lát pe hộp máy nhưng prap thành bây giờ chưa kịp pe chẳng á hay cái thằng pe nè khá sầm ra hay thằng ngô thà ăn miên ăn miên ấy thưa ăn chấm nô ăn ấy thằng ngô chẳng á đấy nè khác kết thơ mà hút chập thơ ấy lụa lật pho online lụa ấy chia business một đà thằng mày chẳng kể bạc ca đàn á hơi ép hơi ấy khác rất phanh đập lời hay á chẳng kể tình của món chập ấy ấy hạt chiên hạt ấy ấy mà hút mà ha chẳng á mến là ha sầm liệm pẹ sấy đôi nhầm vậy chẳng tầm nén chạm bách, về đây chấm nấu xịt cạch lại chót chấm nấu thở chở, chỉ từ tới việc sọp này chẳng á, chẳng bịa tha tầm nén chạm bách rồi cả tầm nén ăn nó cứ chia tầm nén đã về đây chấm nấu thở chót đầm rời ca tầm nén nó khan lại người nó hại người nó không xịt cạch cái hại chẳng á, chè và bơ tầm nén brand luxury good eye brand brand ấy chẳng, anh nó cứ cà phê brand brand đấy chẳng, bây đây chấm nổ cái cát ban làm rời cả cái cào, chẳng á, và nâng tụm nén thom đa nâng tụm nén brand chấm nổ cát làm rời cả với cát sọp cái này, và tụm nén chạm bách nâng tụm nén on, chứ ngạc pi nâng, bây chấm nổ thò chót làm rời cả với nơi ta cả anh đại, và tam à đam miên bớt sát chắc ban đây tha bộ cô mình nẹm nẹt quạt bằng hàng vỉa dạ bọt quạt chấm pu ở vậy để pu quạt phải chôm, chẳng ban đây bớt xin chỉ quạt phải chôm quạt chloi tọt ban lõ vì là ở bờ sa đây. Dương miền phía bắc bán phía triềm luôn bờ dương, hai phía bờ vía là bờ dương. Thì hạt hà lử môn covid miền cầm riềm ấy EBA miền tự đặt ca năng á. Mà dương thơ cam co thì chẳng dương ai kịch sau này tự đặt ai bậc ca một bò mười tia đây chẳng. Họ ngay dương kịch mới bộc phục chậm đầu dương miền tầm mùi ông mà tha đây bốn pi nè ấy chẳng đây chậm thưa cả rót bốn thưa cả cầm hồn chân chậm nấu miền tập pì hay cái đồ xà nắng á chân dương bậc ca phục phục chậm nấu pì bay tiền mắt thưa ấy rồi cởi dương sai ở tết dương tự riêng chậm nín tham mày bờ sân chỉ cái chạy đón cái bắt rung chạy dương rung chạy là dương thưa ca nắng và được lại miền xa ra hận nấy cứ đậm bờ nét đậm bờ mờ nét ở càng ngày thừa hay nhé nông nắng nét ở càng ngày thừa nước cứ thời chạm một bò thầm mày mơ ca đô ở chìm vậy mà nhớ á mà chìm chia ca nghiên đi ca nghiên năng rồi lành bán nhưng tới đô ở chìm châm ca em châm ấy châm chừng rạch nhâm chỗ chật chứng cái châm chừng rạch là toàn bàn châm ấy đại xa nhâm chỗ chật hộp chừng rạch á chân chân còn ngày nay mỗi hẹn nó đám tuân tập pram rồi đó là mà áng pram rồi đó là lưu kịp sai nóng tụ tu lại chẳng á thơ áng mỗi mắt pram rồi đó là anh chập đạp bài anh một bò khá đám tuần mà rồi tất cả thưa bạn này chẳng một bò khác nè khác chỉ vô lấy tháng ắt đám tuần ắt đám tuần là lấy ao pi mơn đấy hổ gì ấy nơi đó ắt là nơi đó ắt là chẳng nó chỉ lấy bò nè ắt thưa và chẳng dù hai cả pi pon mấy cái miền bị mặt này vì nó rỉ rồi thà bán miền cảm thì chỉ chán rồi thà miền bờ đá vị trí chỉ vẽ ấy miền ốp thăm mà ngày buồn pon đi lại chẳng lại bài lại chẳng á đó còn riêng chu chu một tô ốp sọ ốp ấy chẳng ấy anh nó nghe đồ một bó đồ là chìm à hay là lời nó có miền tràn này đôi giờ càng nghe khá đôi chia nhầm vậy mấy mẹ miền đà há nè về đại covid đó buộc lụa đại chuyện kì nhầm khôi nó nông facebook ấy cho lụa đã buộc ấy hả buộc mau bị cô rể buộc ấy chứ lụa đặng chun nó té ấy chứ sầm liệm bẹ buộc ấy chứ buổi cái nơi té cái prà nằng tràn bà cái hồ thời ca xuống luôn tịch chứ dương từ mấy ở rượu bia càng nghe khá về đây sừng cung bị bọt tới phải chạy chia bị bọt tới càng nghe nó ai bạt bỏng đôi cả muốn đặt ông lì lề á đặt tì lỗ à lỡ lên miên á kìa dương bảo dương ăn mau hiện vậy cùng tới chứ ba gì chứ ăn miên càng nghe thơm không mẹ lại dương ăn miên càng nghe chọp lẹ
khai chế chôn ọt ca nghe tôi vợ mong. Chà, chắc ai đang bẹp bọn tên nâng ca là bộ quạt của bụng bình ca nghe rồi có ạ chịp nè mùi bọc bộ quạt hơi miên ở với đây là đang lực lăng bẹp bọn tên nâng sự thay đập hiệu bọc bộ quạt vừa dưới này ai ca nghe nâng nâng nâu hay rồi có ai bằng to để chẩm ra bằng thay em tiện. Bà ông bà thác quạt bụng bình ca nghe chẳng dương từ to su khám xa máy mùi nè dù chuộng mùi tờ cài chẳng á dương từ mấy mà nói dân nơi nông hàng môi ruộng chạm muối dân cũng nòm nơi thu bạch cam cái trâu ấy cho nên bật ruộng chạm bật ruộng hết đấy vay cho nàng bay dân cho nàng bay mà lại phục chầm nồi bà dân chẳng á chân dân anh đứng phần này dân sầm rộp ruộng mùi mật phẹt mùi ấy chẳng tới hai dân tiêu ra dân chun cá dân ai chờ riêng chầm niên bật tham chun cá dân ai bật bàn tới tam năng chẳng chúng cái lại anh bên miền bị bắt đó cứ hiệp bắt bán tầm khăn nè thì ra anh lấy cái resilience nè mình flexible flexibility các bạn này resilience bạn này đôi giường bỏ mà môi bị tròn thì môi màu chẳng việc cái lại lặp lại lắp mà đó đấy đang ở trường buôn đó đầy mòn anh nói hai sắt này rồi bia anh nói hiệp đang ở hiệp rồi bia bỏ mà nấu á chẳng resilience đó bạn ấy tha hiệp rồi bia bắt bán ấy chẳng á bị cái lạ thì sạn nát có dương nơi là ruột này, chẳng, và có mọi người chuột tật và, chẳng bị bọt luôn để bán tràn hơi tam sát thể được tam sát thành được hiệp, và dương tam đan mới càng nghĩ ấy khá kịp cả tham ấy chẳng dương ai sờ lăng đồ chầm niên đồ ấy tới bởi chầm niên dương đến thời bán chè to tới tay dương ai riêng chầm niên mới tiệt ấy chẳng đại mới tới được ta bán chầm nổ của chiên chẳng, được cả món nhom thực ca nó tài là cái lớp lại chỉ kru lại chỉ chẳng đủ ca nghĩa đội đại mà mình nên làm cái lại nhỉ ta tam sanh nhập hiệp tam sanh đâm sau về việc lại đâm ai chụp rượu chun chụp xe từ đó là bóng ôm chụp bờ đại cổ bông một bên ca nghĩa được có ở bị chôm chụp xe từ lỡ covid sanh nhập hiệp ca nghĩa bọc phụ quạt được có ai chụp bọc phụ quạt nữa chẳng ai sầm rú là rõm phụ quạt tích là có stress khả năng ca nghĩa có miếng bánh ha anh chẳng được có này khác có thay nhập hiệp hay mình ấy thì chẳng bà ở côn cái nhà sư chính tại tôn đang nẹt đài miền bị bạn chấn dương ai rưu môi dương bậc cao một bọ luôn dương rưu môi dương từ từ chui thưa cái cà kì nè thưa cái cà kì free chẳng thế đó free cái ok mẹn free để phía ra dương smart chất cứ cái ai ao cho lại sáng lại dương chấn dương liên sột phong ấy phong chẳng mà ra chịu cả mối khởi cái lụa đại chứ tới giờ tới chui đặt tầm nênh nâng ở kê chui bịch chọc ở kê chẳng á ná chìa tì hò chẳng dương không miên à cái hay ấy à depression stress ấy chẳng là hồi đó kịch clay kịch về như chẳng á chẳng dương bắt bàn ta tạm nâng dương à chẳng này tới chìa mệt chẳng này tới chìa mệt nế bê đà dương viên sài nâng chùm niên bỏ dương này chùm niên nâng khăn ông khuôn bỏ dương ủ tì hò bê miên bị bắt các bị muốn khi nhóm biển online biển thời sự khá là về training nó cứ nơi sân thả kia là chẳng tới đặt bàn đấy khen nhỉ tới lấy to đặt bàn là lấy bị bọn mà online bị bọn online nó về đôi ta miền này cho mua riêng nơi mau bị core mau bị ấy về mong học nghề pe học nghề chẳng đấy bạn chung nghề chẳng có online nó miền mà cả nạt mà toàn tiết nhóm bị bọn tới chia hiện ai hiện pe na các bạn này bạn này dừng thọt video tục mà chẳng quạt trong hiện bên nát các bạn quạt xua tam mặt chiều bài xèn xèn chẳng á cái nước bọt bài nè pi vẹp đỏ đá lên sân thái khi mà vẹp đỏ đá online to lại to mau mà toàn tiện thấy nó chỉ phía bọt bài là nó ca nghe bọt nhầm chẳng chỉ từ họ mỗi nơi ca nghe bọt nhầm hay bọt chung lát có cái ai bọt chung online bọt chung ấy chẳng đây ra zoom ra ấy chẳng mình khá có quạt bị bọt đấy chẳng cứ riêng online riêng ấy chẳng tự chị ở cả phụ quạt ai riêng pi phải chạy với chị ban sờ pe nị đài và riêng online như chuẩn đánh tràn chuẩn đánh ớt có xe trở ra cho ớt sang ớt ấy ớt khát pe là ấy chẳng mà ra dương phải riêng sờ pi dương chênh thì sờ mỗi tờ sờ mỗi tờ chi mà màu là màu tờ màu đó pe dương phải riêng online dương phải riêng màu pi màu bấy xem ra bạn đi đầm đi riêng mà nó nặng tiền bạn khi chẳng chẳng nên về liền và chẳng chẳng ở sầm rập ở cả được có bài nhà bị chôm cứ ở sài tây lớn này để cọt chụp to cọt cất hà chân này nhưng mà ở cái này thì chỉ ở cả sầm rập phụ cọt bình trà ở cô này đầm sầm rập càng chưa chưa luôn ở cả này
តែស្នេហ៍ជនជាទីមេត្រីលោកអ្នកទៅតាមបានទេសនាប្រធានបទដែលពាក់ព័ន្ធទៅនឹងការងារនិងការជោគជ័យនៅក្នុងអាជីពអញ្ចឹងសង្ឃឹមថាប្រធានបទនេះអាចឲ្យលោកអ្នកយកទៅប្រើប្រាស់ឆ្នៃទៅតាមកលៈទេសៈដែលលោកអ្នកជួបប្រទះនឹងបានជោគជ័យទាំងអស់គ្នាដែរសូមបន្តទេសនានៅកម្មវិធីដែលមានជាបន្តបន្តទៀតពីទូរទស្សន៍ BTV នៅពេលនេះនាងខ្ញុំស៊ូជីនិងអាដាមដិនវិរៈសូមអរគុណនិងសូមជម្រាបលា